อ๋อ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 เบิร์เจ้คือที่บ้านนี้อ่ะแม่เขาไปทำธุระกันเว้ยค่ะเขาไปตั้ง10 โมงอ่ะตอนนี้บ่ายแล้วยังไม่กลับเลยอือหือ ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอก็ดีแล้วลิยาอาบน้ำไงคือจะให้มานั่งเล่นมาทำตัวนอน where the way up to the Jade Chamber กูนั่งเล่นเกมจนแบบว่ากูแต่ชุดนอนนั่งเล่นเกมมาประมาณ3-4 ชั่วโมงแล้วนะ Since we want to go to the Jade Chamber, heading to its location on the map is the sensible thing to do. จะขึ้นไปยังไงคะ เล่าสิ There has to be a way up there nearby. ที่ผมว่าผ่านเป็นแม่งเลย Hey, look! There's some sort of mechanism ก thingy. ดเลยกดก็ทำ Since มาแล้ว this is the right place, it must have something to do with the Jade. Yes, this must be. ถ้ากูใช้แล้วกูโดนกับดักนะ ตีตายนะไพมอน เชื่อใจแผ่นมุ้งเลย บีดคอนเทนเลิศดาบ2 ปี แล้วตรงไหนวะแล้วให้กูทำอะไรฮัลโหลลองควบคุมกลไกควบคุมยังไงอะต้องใช้ธาตุพืชเหรอซึ่งกูมีไหม ไม่เห็นภาพท่านกับตอบไม่ได้ครับ มีอยู่นี่ว่ะไหนลองดู I'll ensure your safety. สิ่งที่เปิดมาผมก็ดูไม่ได้นี่เดี๋ยวเดียวดูได้ ไงคะ ต้อง ไอวองเตอร์ชีชี นิ่งกันนิ่งนิ่งกันนิ่ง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 กันนิ่ง ไหนลิมึงดูดิอะไรวะเปิดกล้องให้ละขี้เกียจแชร์จออัดจออยู่เนี่ย ไหน นี่ เริ่มคุมกลไกไหนเดินไปตรงเควสดิ แล้วเควสมันอยู่ตรงไหน สูงขึ้นไป50 เมตรไหนคะ อยู่ในถ้ำหรือเปล่า พี่ลงไปข้างล่างเมื่อกี้ก็บอกไม่ใช่อะไรตรงไหนวาย50 เมตร หรือเปล่า แล้วกูจะไปยังไงวะ ขอโทษนะคะ กูไม่ได้มีตัวแบบนี้นะ แต่ธาตุลม ลมใช่ไหมไหนแป๊บนึงเปลี่ยนตัวก่อน ใช้ธาตุลมอีกสกิลใส่อีเขียว ไหนกูแล้วกูมีท่าลมไหมเนี่ยแล้วอีนี่มันเปลี่ยนกลับเป็นท่านี้ได้ไหมเนี่ย Just what will we come across It this hurt เหรอ time? หรืออะไรหรือเปลี่ยนตัวไหน ๆไม่ใช่เยเตอร์อันนั้นน่ะ เนี่ย ไปคนอ่ะ อืม Time for afternoon tea. เดินถอยหลังลงมานิดนึงนะเพราะว่าสกิลนาง อะไรนะ เดินถอยหลังออกมาหน่อยเพราะสกิลอีนางก็คือสกิลปกตินางอ่ะมันพุ่งไปข้างหน้า ยิงใส่เขียวอ่ะ แล้วมันจะมีลง ไอ้กังหันเนี่ยเหรอ ม สกิลใหญ่สกิลเล็ก สกิลเล็ก Over here. โอเคได้ละไปค่ะอีดอกอะไรก็ไม่รู้ อนาคตมีอยู่2 แบบไปยืนไม่ยืนข้างถนน เราไม่มาร์กด้วยนะไม่มาร์กบอกด้วย Takes us up to here. กูเงยหน้าขึ้นไปก็ไม่เห็นว่ามึงให้กูไปตรงไหน If that wind current was stronger, we'd be able to reach the top in one go. Huh? Why? แล้วสรุปจะเจอยังไง เจอแล้ว Or... แล้วอีคนที่เชิญกูมามึงก็ไม่พากูขึ้นไปนะมันก็ให้กูปีนขึ้นไปกันเองเลิศดีว่ะมึงเชิญยังไงเนี่ย เจ้าบ้านน่ะ รับหน่อยสิ Oh, that's right. Now that you mention it, we ไป could. ดีไม่เป็นหรือไงวะ เอ้าเปิดกล่องแต่กล่องไม่มีของเลยแต่พันเจม2 อันอะไรวะ ไม่เจอเรื่อง2 วัน ก็ดีแล้วมั้ง Halt! หยุดเดี๋ยว Who นี้ trespasses on มึง these ใคร hallowed เนี่ย grounds? ไม่บอกว่ะ วาฉิงเธอเป็นใครกล้าบุกรุกสถานที่สำคัญเหรอสำคัญเหรอ Exactly. What are you talking about? We're invited guests. What makes you think you can treat us like this? ว่าไอ้เนี่ยเลย No. Wait.
Maybe she หนิงกวางเราเห็นแล้ว to the Jade Chamber, but set up a Millilith ambush here to arrest us. Now Paimon's mad. What? We're just on guard duty. What do you mean shameless? What nonsense! Seize these suspicious intruders at once! Well, here they come. อะไรมึงช่วยคุยกันดีๆก่อนได้ไหมแล้วค่อยสู้ Cool it. Oh, so sorry. มีปากมันไม่มีแต่ละตัว Freeze. Stop! What's all this about? มึงใครเนี่ย Lady Coaching, these two strange people เคอ suddenly ฉิง appeared. คือใครวะ They seem to have designs on the ไม่คุ้นหน้า Guizhong ไม่คุ้นตา ballista. ไม่คุ้นชื่อไม่คุ้นชุดเลย Who are you calling strange? จริงเหรอชื่อคุ้นมากเลย You I'll want sao to băng go gì? to the Jade อ๋อ Chamber? ตัวหน้าตู้นี่เอง We're invited guests here to look for the สวัสดี Lyra ค่ะ Chieftain. น้องหายแพนิคยัง Who คะ are you? Well, as it happens, I am one of the Lyra Chieftain. Oh, I'm Kuching, the Yuhung of the Chieftain. I know of you, traveler. You're Ningguang's guests, yes? Didn't expect to meet you here in the mountains. wow. Paimon didn't think we'd meet some super rich big shot out here in the คนรวย middle ล้ of นฟ้าในป่า nowhere. ล้างว่ะ The Guizhong Ballista Let's in go. Tianheng Pass has long been in disrepair, and yet it was fixed in a single night. I came here to investigate ini that pak ma keun. occurrence. These Millilith are just here to guard the scene, not to arrest anyone. So this was all a misunderstanding? Anyway, for a mortal to be able to repair an adeptine mechanism is quite the mystery, even to the Qixing. That was... เห็นแล้วค่ะ มันก็แนบอยู่ข้างๆกันไม่ใช่เหรอ So, Lady Yuhang, might you have any idea why Lady Tianfen and ก็รูปที่กูเจอมันแนบ go to the Jade มันได้หมด Chamber? แล้วทั้งล่างต้นล่างปุก Just call มัน me เห็นหมดแล้ว Kuching. I'd say that Ningguang's purpose is to request that the savior of Mondstadt take a more neutral stand. We're not taking sides. We spoke with the Adepti. They would... When you say protect, you're referring to their sanctimonious... Huh? You are mortals and thus under their protection. There was no way they would have regarded you as someone with the ability to assassinate a god. Naturally, they would also regard Ningguang's locking down the area, questioning the citizenry. I'll say it like it อ๋อ is. ไล่จับมือสังหาร Got a point there. Still, this is the first time เมื่อไหร่ Paimon's พี่ seen ข้าว a ถึง person คุยกันสักทีวะ Should I respect Kue the ti pa shallow sense of tignora time don and tup pala. condescension? Forget it. I shouldn't speak of them this way. This Kue này. skepticism is... Either way, I will admit that Rex Lapis' death is in... How จะ surprisingly จะพูดไม่ได้นะ civilized. นี่อุตส่าห์แบบ For Ningguang, นี่อุตส่าห์แบบไม่ดูสปอยเลยนะเนี่ย and I'll stop here. อะไรคุณสปอยมาแล้ว You เหรอ should both be ยัง off ไม่ to ได้ the ดู Jade ค่ะ Chamber. The cream of Lee was mercantile... favor? ได้พี่นี่อะไรอ่ะ ก่อนที่เจมันจะถึงเควสนะเจมันต้องไปตีกับ That's ผู้ชาย right. ก่อน Greeting gifts are a staple of Lyra's Why? culture. All right. You can decide on your ไหว greeting มา gift ไหวแล้ว yourselves. ฟังเอง Let me tell you, ใช่ didn't actually have to come to Mount Tianheng. อย่าไป Go โดน back. วางเลย Well then. May we meet again, traveler. แต่ว่าต้องตีคนเดียวด้วยนะคะสปอยไว้ Well, that Yuhung may not respect the gods, but Paimon thinks she's a pretty... So, what should we โอ้ย give เราไป to หา Ningguang when we เราไป see หา her? ลูกเราดีกว่านะคะ Oh, right. Paimon dreamed of an amazing snack. Paimon has a feeling that it would be perfect for a super rich person like Ningguang. เชื่อ Why ที่นี่ don't จะ we อยู่ go เล with ย that for ต a ลาด gift? ไม่รีบ But Paimon, let's go gather ingredients. Ooh, look at that slime. It looks crystal clear and very delicious. ไพมอนถ้ามึงจะแดกสลามมึงไม่ต้องให้กูมาถึงนี่ก็ได้นะ Into the fire. โอ้โห กูเหลือจะเชื่อไพมอนมึงจะแดกสลาม Eat this. อะไรที่มันน่า อ๋อ วัสดุ กูนึกว่ามึงจะแดก แต่มันก็พูดว่ามันจะแดกจริงๆนั้นสลามตัวนั้นสีใสดูน่ากินจัง ว้าว สุดยอด
ไอมอน จะแดกทุกอย่างไม่ได้ Race you! Huh? Is it just Paimon? Or is there a sweet fragrance in the air? Huh? Did you hear that? แป๊บนึงนะกูใส่ไฟข้างกูไม่ได้ยินอะไรเลยไพมอนมึงได้ยินอะไรวะ ผีที่หัววะ No! ไม่ใช่ Uh-oh. It looks like กูไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยไพมอน หูดีจริง ๆเลยสวัสดีค่ะ There's no nice end and to this. spicy. ไม่เป็นไรนะ หรอ แม่งถูกมันเอา You're in for a little shock. พูดมาไม่แบบเจาะจง Come a little closer. You're in for a little shock. Come a little closer. เอาลุง ออกมาสิ Thank you for your help, kind travelers. If you hadn't come to my aid, I surely would have rotted in this cell. Those treasure hoarders, when their mood was good, they'd rearrange. Aw, it was nothing. โอ้ยทำไมผมบอก Don't say that. I'm Meng Dan, a supplier for Mingxing Jewelry in Liyue Harbor. I never expected that those treasure hoarders would have their eyes on the same. Is there anything that you lack? Antiques, treasure, various knickknacks, you name it. Wait a moment. Actually, Oh? do you have a box that can store presents? Of course we do. How can one sell antiques without... Now just give me a moment and I'll... Great. กล่อง Paimon ไปหาซื้อกล่องขนมในร้านจิวเวลรี่ค่ะ เลิศเกิน นี่อะไรเนี่ย ดอกไม้เหรอ แล้วกูต้องไปไหนต่อนี่ ไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว วนไปวนมากับเมืองอันนี้แหละ Hey there. ร้านเลิศอยู่ A นะ guy called Meng Dan told us that we could get a nice and shiny box from your store. ป่วย Uncle Meng already told me about it. Thank you both for saving him. ไอ้พี่ Many of รี the บมา best goods in our store were found by Uncle Meng. If anything were to happen to him, it would be impossible for us to continue doing business. โอ้ยลูก Here, this container is itself an antique, with at least 140 years of แล้วเฟอร์นิ history. เจอร์ก็คือนอนไม่ได้ด้วยนะคะ Yep. It's great. Hang on a moment. Sure, please help เกมไหนคะ yourselves. เกมที่ต้องใช้จิ๊ก This ซอว์ whole 1,000 pot ซื้อหรือเปล่า looks really awesome. If we use an antique as our mixing bowl, we should be able to ไป make เล่น a ดาก้อนราจาไหมล่ะคะ สร้างบ้านทั้งหลังใช้ได้ทุกอย่าง one and only sugar frosted slime. Oh, yes. You might want to use these 2 freshly picked flowers as decorations, too. Woohoo! It looks beautiful. Great. อุ้ยแล้วคือทำไงให้มันวางเฟอร์นิเจอร์ได้เยอะๆอะวางไปได้เยอะๆค่ะ คือมึงจะเอาสลามไปให้เจนหญิงเหรอ อันนี้จริงจังไม่ได้ไพมอน ว้าว จะให้สลามเจนหญิงว่ะเลิศเกิน According to ชื่ออะไรอะปู่หยวนปู่ย่าน this is what we should say. Excuse me, do you sell the อะไร room จ๊ะ here? EN มูมันลบคลิปที่มันออกมาขอโทษเพราะว่าเมื่อคืนลืมเล่าว่ามองไม่เห็น Yes. How many would... It's not Hang on, convenient to. Ah, Why, well better- said. เด็กเปรถ Yep. And yet the code they used was not the one for get... เป็นเสียงขอโทษที่ดูจริงใจมากเลยค่ะ จริงใจกว่านี้ก็แบบว่าขอโทษหน้างานศพ งานศพมัน ว้ายโผล่มาทันทีอยู่นี่ก็ไม่บอก I've been waiting for you, returnee from Joya. It's Ningguang. Since this is our first meeting, we've Oh, for me. You have my ไพมอนกูหวังว่าของที่มึงเตรียมให้หนิงกวางเนี่ยคงจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วให้มันหน้าแตกออกมานะเว้ยขอร้อง Oh no, it's nothing. I'm glad you like it เมื่อ too. คืน This palace floats in the skies, higher than the peak of any mountain. From this vantage point, one may survey all of ไม่ Liyue. น่าเพอเจอเลย I have been gathering the funds necessary to build it from the time I began learning the merchant's craft. At first, อ๋อ นี่ขึ้นมาแล้วเหรอ the size of one room. One day, I believe it will overshadow all 7 nations. Not many from outside Liyue earn the right to ascend to the Jade Chamber. But as such, I have been putting eyes and ears out. What? And I finally got wind of your movements when you were on the way to Wangxi.
my god Was Virgodet one of your people? Just เอา Virgo เข้า Dex? ไปสองตัวได้ Everyone at Wongshu เทียบตัว Inn เดีย is ว one of ours. ก็ถ้าความน่าเชื่อถือมันเพิ่มมัน At the Guizhang Ballista, yes? You weren't peeking on us from the skies the whole time, โด were นลีอยู่หน้าบ้าน I fear that peeking would have been a little difficult from this altitude. Our eyes and ears are more than sufficient. You two are very interesting people. Well, I wouldn't expect you to trust us, considering that you have had far more interactions with the Adepti. ไปค่ะ I believe that you've heard of the Archon War. Many gods used to walk this earth, and many long wars were fought between them that did not abate until 2,000 years ago. In the end, only 7 victors remained standing in Tibet. โรงเรียนนี่โรง They แห่งแต้แว built ดนะ cities คะ and nations on the corp. You can see Goyun Stone Forest from here, I trust. Beneath the spears lie those cast down by Rex Lapis in those days. Not only is it true that gods may die, but so too has the membership of the 7 changed over the last 2 millennia. Another Lord of Geo will arise sooner or later. Yet, how are we to forget Rex Lapis? Even in a new era, the Liyue Qixing remain Rex Lapis's former subjects. Do เดี๋ you ยวค่อยโหลดแล้วกันเดี๋ยวเล่นให้มันเคลียร์ๆก่อนแล้วค่อยเอาโหลดมาเล่น It was also very sudden. But our enemy has long lain hidden within the harbor. If we do not act against them now, they will surely gain the upper hand. Hiding the Exuvia was a ไม่มี necessary เสียงไทย maneuver เหรอ to คะ take the initiative. Who's this enemy you're talking about? What do you think, traveler? Huh? What are you two talking about? Well answered. Huh? ไพมอนบอกมึงคุยอะไรกันบอกให้กูรู้ด้วยดิ Indeed. But the wind is a little strong. คุยอะไรกันคะบอกกูด้วยว้ายเราได้เข้าตำหนักหนิงกวงแล้วนะคะไปค่ะนี่บ้านมึงเหรอ Wowee! โอ้เข้ามายังไม่ทันภาพโหลดเลยมึงว้าวซะแล้ว Paimon's never seen such a fancy place before. ไปค่ะแต่บ้านเลิศอ่ะโอ้โหบ้านจีนจ๋ามากเลิศสวัสดีค่ะ Be at ease, you two. Make yourselves at home if you wish. บ้านเรานี้ Can we really? I have invited you two here as friends. And when friends come over to play, our enjoy. Ooh, isn't this that legendary wall? กำแพงอะไรวะอ๋อ Why, you've kept your ear to the ground, I see. That's because even the storytellers are talking about it. Everyone's after a piece of paper from that wall. It's super famous. That's because that wall records Leo's secrets. Merchants have always been attracted to secrets. But the secrets of the mercantile world are of no interest to you, are they? If possible, I'd like to have your trust. But if you were to choose the more trustworthy person between myself and Kuching... You'd pick Kuching? Nah, I had a ข้อ feeling. ฉิงคือใครวะ I originally thought ทำ her ไม a เหมือน bit ได้ยินชื่อ too แล้วคุ้นๆแล้ว hard-headed. ก็ลืม With someone, but after she said those words, the time of the Adepti has long passed. Well, I must say that quite a few of I won't deny that Rex Lapis's passing seems advantageous to us. But for Leo's sake, indeed, it seems that you understood what I meant to say from the very beginning. I called for the gag order and for the Exuvia to be hidden to temporarily stabilize the situation. With Rex Lapis's death, the Fatui have busied themselves with many clandestine actions ซี beyond ซ่าไอ their เนื้อเรื่องอี diplomatic เจ remit. ซิกนอร่านี่ As the มันอยู่ Tianquan, เมืองไหนนะ allowing the rite of parting to take place was also meant to buy some time for us. ซีซ่ากู It's เป็นอะไรวะเนี่ย exactly as Zhongli said. The Qixing only provided the venue for their... Wait, that's right.
speaking ฮัลโหล of มี it, ใครอยู่ไหม can I say one other thing? Of อ้าว course. อีลี่ก็ไม่ตอบ Paimon ชิซา said ก็ that หาย anyone who sends a greeting gift เอ้ย gets เนื้อ a เนื้อเรื่องอีเจที่จ้วงพุง we จ้วง have พุงเวน made เตีย quite a มัน bit อ of ยู่เมือง trouble ไหน for นะ you recently. เนื้อเรื่องมันอะเนื้อเรื่องต่อนะ Hey, Paimon was just waiting for you to say that. Let เมือง me สายฟ้าเหรอ see. One of the sheets ใช่ on ถ้า that ทำ wall. เควสหลีเว่ยเสร็จก็ Look at ไปนัด Paimon สุดท้าย like ต่อ that. แล้วก็ทำไป One เรื่อ of ยๆ these sheets of paper will sell for crazy prices, even if it's only as large as Paimon's fingernail. Just imagine how much more a whole. แต่สปอยไว้ก่อนเลยนะว่าไม่เจอเว้ย Let's grab one, the biggest one. เวนตีกูตายแล้วเหรอ อ๋อไม่ได้ ว่าเป็นผีไม่ตาย Huh? Well, that was an easy search. Keep The biggest sheet is right up there in the most obvious spot. Let's ทำไม go ไม่ to เจอ that เวน one. ตีวะ โอ้เวนตีเป็นคนจ้วงอีพุงอีป้าทั้งคืนสิ There's a place marked with a circle on here. Oh, could it be treasure? Sigil โอ้ย of ไม่มันแล้ว permission, something, something. เวนตีไม่ใช่คนจ้วงไม่มันแล้ว Copy. Aw, that doesn't sound like treasure at all. This piece of ผิด paper หวังว่ะ shows that a cheating spy discovered traces. Oh, Ningguang did say that the โอ้ Fatui have been ทำเรื่อง up to ชั่ว all kinds of mischief in the shadows. But research on the sigil of permission? Paimon wonders what. Speaking of which, there's also some connection between you and the sigil of โอ้ permission. ข้ามเควส Seems ทำไม่อ there's อก still more for us to find out. เอาดี Oh, you really? Well, ไม่ได้ข้ามเคว should ส we ทำ not เลยหร go อก then? Oh, so you're saying that it's ช่วงเวลา precisely ตลอดไป because อ๋อ we. งั้นไม่ข้ามงั้นไม่ข้าม That's way out of Paimon's league. ตามกฎ Anyway, นัดแวน let's, ครบ30% before we look for Zhongli at Dihua Marsh, let's go to the. ไปค่ะ นี่กูต้องไปตีหัวอีกแล้วเนี่ยอ่ะไปตีหัวกันค่ะ There are so many talismans here, and some stacks of blank paper too. Paimon's seen this pattern เอเธอ before. ร์กับพริบตาเอเธอร์กับทำตาปิ๊งปิ๊ง Oh, Paimon knows. It looks just like the sigil of permission the child gave you. หลับตาข้างหนึ่งอ่ะฟิลแบบอี But แซมมอน how did a โอ้โห relic นะ of โอ้โห the นะแซมมอน Adepti end up in the hands of someone like Child? Oh, that's right. Cloud Retainer said that when the Lord of Palaces like that were once used in the Archon War to channel maybe the Fatui are copying the sigil of permission and being able to channel divine power in battle? And the plot คนแม่ง thickens. เลยยืนขวาไอ้เหี้ย Alright, that's enough sticking around here. The last stop on our rite of parting preparation. Let's go! กลับไป Right เจอ on กันนะคะ time. I myself only arrived moments ago. แต่ละเควส Did you enjoy your visit to the Jade Chamber? It was so big and อันนี้ pretty ฟอร์เทนแน่นอน and จริงด้วยโอ้โห expensive. Paimon's never seen such a fancy schmancy. Indeed. It's second to none in all of Liyue. Then you met with Ningguang, I trust? She's super rich and so generous. Yeah, his take on Ningguang is quite different from Paimon's. Oh. So you also... She said the time of the Adepti has long passed. ไอ้ No respect for... Indeed, contrary to the ever-bold Kuching. Although she's friendly, there's no way of clearly discerning her true intentions. Yes, she has only relied on herself to ride. It's said that she's the one behind the constant expansion of the Jade Chamber. The Jade Chamber is only second. What's the most important? Why, Mora, of course. ฉันไม่แปลกใจเลย About was the Fatui this and the Fatui that. She said that after Rex Lapis was murdered, the Fatui have constantly been trying to sink their fingers into Liyue, and That is how the Fatui have always been. It doesn't surprise me in the least. No matter what they may be planning, you must... so is there anything we need to get for the rite of Yes, as a matter of fact, there is. glaze lilies? ไปทำ But why did we come all the way out here? Doesn't the garden in Yuji... Oh, right! Paimon remembers that Madame King is... No. Those lilies have all been... Dihua Marsh used to be full of glaze lilies. It is before the Archon War. Dihua Marsh was all dry land. Of course, there are some kinds of flowers that have been preserved and guarded. Wild glaze lilies have the strongest fragrance.
if we want to follow the true tradition of the rite of parting. But I'll need your assistance in ที่ gathering สุ these ดวิทยา flowers. ศาสตร์โอ้โหเควสชื่อทำไมเควสไม่เอาทำอยู่ I need you to sing to them. เดินไปอยู่ดีๆ Singing เห็นในนั้น to ดี the หลัง flowers will make them more fragrant. เราจะได้เห็นเธอร้องเพลงเหรอ So how good is your singing? Really? Why doesn't เราร้องนิด We'll หน่อยพอ only นะ know once he starts singing. ไม่กล้าทำเควส ได้ไหมคะร้องเพลงค่ะร้องเพลง It's time to sing whenever you're ready. Da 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 da. ตั้งแต่อยู่มาแล้วเล่นตามกัน What happened? ว้าย These flowers are jumping. ทำไมได้ตัวส้นตีนนี่โผล่มาแทนล่ะ Is it because you sang a song for Mondstadt that they don't understand here in Lille? ไม่ต้องแตกเลย Those weren't glaze lilies. Glaze lilies wouldn't hit people. เด็กที่กินตัวเดียว This little monster is known as a whopper flower. กินข้าว Strange. These petals look interesting. The glaze lilies เมื่อกี้ได้ used ใช่หรือเปล่า as a disguise were buried with the whopper flower for too กิน long. ข้าว อ๋อ บอกให้ลิกิน The ข้าว result seems to have surprisingly potent medicinal value. เอาที่ไม่ใช่พี่ข้าว Let's collect what we can of these petals. Well, that's nice and all, but will those petals be useful for the rite of parting? โอ้เจ็บจังเลย Unfortunately, เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย no. That's so lame. Excuse me. Are you searching for glaze lilies? Oh, hey, it's... What's her face? Hello, traveler. I'm surprised you still remember my name. เธอสุ่มได้ That reminds me. How was your visit? Well, it sure would have been better if you told us how to get up there. ไม่หวัง Didn't I tell you the way? พอละ Surely I did. ใช่ค่ะมึงไม่ได้บอกค่ะมึงขึ้นไปยืนบนหลังคาแล้วก็พูดคุยอะไรก็ไม่รู้ On our own. แบบอัปโปนะ พูดอะไรก็ไม่รู้อยู่บนหลังคาไม่บอกวิธีขึ้นให้กูด้วย Oh, I see. Uh-oh. I guess I really did forget to tell them. Huh. Something seems a little off แต่ about มองจริง Ganya. ซะหน่อยพี่แกก็ She's ตายนะ acting เดียวนะ different from the first time we กระ met. จอก Where's her serious attitude now? Ah, well, I met you at that. You came all the way การ out เลย here ไม่ to เปิด see... ปากว้าวเลยเดินเอาอย่างเดียว Eugene Oh. Terrace is where Rex เริ่มใหม่ต้นเลย Lapis ปะล่ะ parted from this world. If whenever my duties take me near Eugene Terrace these days... Oh, นึกสภาพไปปลดนะเนี่ย No, it's quite all right. When the Archon War came to its end, yes. Now that the spirit of Rex Lapis has returned to the heavens, only the other five, including Inazuma's ride and Shogun, นี่นะโช are กุน no ไรเดอร์ longer อิ the นาซึ same มะ friends from 2000 of the current 7 Archons. The youngest is Sumeru's god of Dendro. She is merely 500 years old. This means that Liyue had been under Rex Lapis's rule for... So what do you think of this? ไม่ข่าวมาถ่ายนี่จังหวะที่มันแข่งกับตัวสีดาวเลย As a mortal, I've never dared to imagine a but as an adeptus, I think... ไอ้ที่มัน did ขี่ you นี่ just say as... Yes, มันอยู่ตลอด I am a mix of human and Chilean. After the war ended, เควสมันอยู่ I ตลอด signed a contract with Rex Lapis. Well, let's save that I also know where wild glaze lilies can be found. See, ใช่มันมีโอกาสได้ตลอด We dare not refuse it. Oh, so did you sing a song before you picked the lily? Indeed, I did. ที่ทำไปแล้วที่ I know this หาย tradition ที่ well. หาย Wow, so you really know your stuff too. No, it is you who I should be thanking. ที่ทำเสร็จแล้วกันมาเลยค่ะ If you would excuse me. ทำไมดีรู้คุณเลือกสี And แดง that just about does it. Given the ease of picking glaze lilies, Yeah, Paimon can already imagine him starting a... I've had enough venture. Beginning a new undertaking is always difficult, so you must be careful to take the time. Wow. See, Johnny sounds... Alright, I think it's about time we... Need a swarm ขอหน่อย with Lilith. ก็นึกว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นอ๋อไม่เลยจ้า You're the consultant to Wangsheng Funeral Parlor. The Millilith are watching our every move now. These are desperate times. We mustn't act rashly. Desperate time. อยากเห็นเนื้อเรื่องแบบของไอ้เนี่ยของมอนแตดอะที่ไปสู้กับอีเดวเลียนอะ I've heard that อัน some นั้นอะ members of เลิ the ศอยู่ Qixing have already gone to meet them. Well, however, both sides were quite obstinate and hit an impasse. It seems แค่นี้ inevitable. มัน The Adepti do not acknowledge ไม่ the เลิศเลย Qixing.
They only acknowledge the contracts of the... Surely the Liyue Qixing are not the sort to give... Their boneheadedness is known throughout the lands. And what now? How is it that the Fatui have... That's all Ningguang's doing. She proclaimed that in these tumultuous times, the Millelith must rein in. Only now do they want to start keeping tabs on us? Anyway, Mr. Zhongli, you're one of Child's close associates. Please understand... It looks like things are about to boil over in Liyue Harbor. Do you intend to use your neutral identity as an intermediary between both? Neither path is an easy one. Oh, by the way, Mr. Zhongli, we've heard that the Wangsheng funeral parlor has also been caught up in all of this. Things are taking a turn for the worse. I'm afraid I must leave now to handle things back at Wangsheng funeral parlor. Consider your next course of action carefully, traveler. Having connections อุ้ย with the Fatui กดสคริปต์ปุ๊บจงหลีกูว้าร์ปหายตัวไปเลย So what does Zhongli mean by looking for the fuse? Oh, Paimon gets it. If there's anyone that wants to see the hook, he must be waiting for the moment when no one... But where could we find him now? Where would he go at a time like this? มันคือบ้านหรือมันคืออะไรอะโกลเด้นเฮาส์บ้านทองว่ะเลิศเกิน แล้วผ้าเป็นสีทองไหม สีออกสีมันจงหลีอะฟิวนั้น I'll watch your back. เมื่อไหร่ลุงจะขายโค้กขวดละ10 บาทครับ เขามาขายคนเท่าไหร่ เขารับมาเท่าไหร่ เอ้า แต่ก็ถ้ามันก็ขาย This is the golden house? เป็นคนที่ It looked impressive enough from the outside, ว้ายโกลเด้นจริงๆค่ะพื้นนี่ทองฉ่ำเลย inside, and so full of more. Swear all of Tibet's Mora is minted, right? In that case, maybe they won't notice if a few more go missing. อีไพมอน อีดอกทำไมทำตัว But even if จะขโมยโมล่าซะแล้วเลิศเกินอีนี่ take a nap on top of a mountain of Mora. It's like a dream come true. Oh, right. Back it's quiet. Too quiet. หายไปสักนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง Here. Uh-oh. Paimon smells trouble. Quick, we have to go make sure that the Exuvia is all right. นั่นมังกรหรืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ทำไมล้างตัวของไม่ดีเลยไปโดยพวกวิทยาศาสตร์เนี่ยขังไว้ นั่นมังกรปะหรือแค่รูปปั้นเดี๋ยวไปดูสิฮัลโหลตัวอะไรอ่ะ ไม่มีคนยอมเลยนะพี่ You've already fulfilled your task as guides, so why do you still linger here? Haven't you already seen enough trouble for today? Huh? Who's there? นั่นใครเนี่ย If you were Fatui, I imagine that you would be entitled to a generous reward from the Tsaritsa herself. อย่าบอกว่าหล่อนมาในฐานะตัวร้ายอ่ะ You're nothing but dross, and you're in my way. Although I'm deeply grateful to you that I was able to effortlessly find this secret location, don't you think that trying to stop me now would just be wasted effort? กูจะได้สู้กับอีชายเหรอ More immense, hiding away the Exuvia. So you've been planning to take the gnosis from inside the Exuvia all along? As one of the 11 Fatui Harbingers, it's my duty. She will get that which she desires. จักรพรรดินีอะไรคะจักรพรรดินีหงส์หรือเปล่าไม่ใช่เนาะ I'm not asking for your blessing. ใครจะห้ามกูได้ There's nothing you can do to stop me anyway. The time for discussion and diplomacy has already passed. Either way, we now come to my favorite part, the battle. Battle? So you're the type that goes, look! You could say that. จากกุญแจเลย When Signora offended the ใน deities เมืองมอนสเตด outside และ the ซินอร่าก็เป็น cathedral in Mondstadt, ได้ลบหลู่เทพ she ไหน swiftly left. Instead of confronting you มันเป็น directly, วงแหวนเหรอ she chose to. When she faces a worthy opponent, she will prioritize. But as for me, the greatest pleasure of being a harbinger. We won't let what happened in Mondstadt ever happen again! อันนี้เราเพื่อนกันเนี่ย So you intend to fight me? Good. I won't. Besides, you could never defeat me. Not even. Fighting talk. I love it. This เอ้า chance is hard อะไร to อยู่ come กูได้สู้กับมึงเหรอ by. So show me all เดี๋ยว you ก่อน got. ไม่พร้อม ไม่พร้อมตัวละครกูตุ๊บไปตัวหนึงอีกตัวหนึงกูก็จะตายแล้ว ไม่พร้อม So come มาก now. Amuse me.
And don't you โอ้ย dare พี่พร disappoint. พี่พรพี่พรพี่พรเราคุยกันได้นะ เราคุยกันเลยอืม ต้านทานด้วยไม่ใช่ต้านทาน Cowering นี่นะ already? อาตาม ต้านทานไม่ใช่ อุ้ยแล้วแรง โอ้ยเกือบตาย พี่ก็แรงเกิน Freeze! ไม่ใช่แล้ว อันนี้เขายังไม่ใส่หน้ากากไว้เหรอก็จะไม่มีประวานมั้งหรือเปล่า Not bad, not จริงอ่ะ แรงมากป้า What's the มี hurry? ทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะร่างไหนก็มีหมดขาวานอ่ะแต่อยู่ที่ว่าเขาจะเสกอะไร มึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรอ๋อยิง Freeze! อู้แต่แรงมากนะ Oh, so sorry. Don't push your luck. Cool it. Celestial ว้าย voyager. ประวานมาว้ายประวานตัวใหญ่มาก แต่ไม่โดนกูหรอกอีควาย Freeze. ที่ไหนเข้าดีก็ดี ผู้หญิงเหรอ What's this? ถูกซีซ่าผู้ถูก You've made some โอ้ย progress. โอ้ยแรงแรงแรงอันนี้คือมึงทำอะไร Not bad. Cool it. เสกวานอีกแล้วเหรอ Trick or two. อ๋อไม่ใช่ทำอะไรวะ Good. อ้าวชิบหายกลายร่างแล้วชิบหายแล้ว Well, that just means I can go แพ้แน่ all ขาดได้เริ่มในเรื่องใหม่ out. แน่ Brace yourself. This is about to get tough. Now, show me what you can do มึ against ง the บ่นอะไร might of มึงชาย Harbinger. มึงบ่นอะไรพูดคุยโอ้ยพูดคุยอะไรเยอะแยะเออ What's this? Raging tide. อันนี้บูลลี่ อันนี้เขาคันบูลลี่แล้ว This moment will be frozen in time. Cool it. เอาอีหาไม่ถึงอยู่ไหนวะวาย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 โอ้โหแรงมาก เลือดแดง3 ตัวเลยค่ะเพราะตายไปแล้วตัวหนึ่งแต่มีแค่3 ตัวนี่ก็พุ่งฉ่ำมูลาดเนี่ยไอ้เหี้ย Hiding back there. ให้เพื่อนเราได้เก็บปลาดาวเนี่ยเราก็ไม่ต้องฝากคนปลาดาวตกไป โอ้ยจะตายแล้วทำไงดี กูรอเริ่มเนื้อเรื่องใหม่เลยแล้วกันนะกูไม่ไหวละสู้ไม่ได้วะเลือดไม่พร้อมอ่ะไม่คิดว่าจะต้องมาสู้บอสตอนเนี้ย Unexpected. จะยัดยัดไม่น่าทันแล้วล่ะตายแล้วหนึ่งเดี๋ยวก่อนยัดแม่งตรงนี้แหละทันไหมวะ พี่ไม่เท่าไหร่ มาถึงมันจะไม่เยอะแต่พี่ก็สู้มันไม่ไหวอ่ะโอ้ยใช่ก็ตัวละไม่ดูเวลเวล30 กว่ามั้ง37 3เท่าไหร่ได้แหละ ครับแล้วไอ้ที่พี่ไม่เท่าไหร่ 40แต่พี่ตีมันไม่ค่อยเข้าอ่ะ พี่ต้องไปเอาแฝกแล้วได้เป็นที่แฝกหาพวกเศษขยะไปยัดอ่ะ โอ้ยแล้วปลุกไม่ได้ไม่เป็นไรเอาไอ้นี่มาก็ได้เคอฉิงลูก You're toast! เอ้ยไม่ใช่เคอฉิงเรียกผิดตัว นี่ถูกตาไปกินเอา ชิงหลิงลูกสู้มัน No use hiding back there. พี่ข้าเต็มไปกินเอา 2 รอบ All you ตอนนี้มันใส่หน้ากากมันเปลี่ยนชุดละ What's the hurry? ถือหอกสายฟ้าอยู่ มีปีก Freeze. มีปีกนะ ยังมันเรียกปีกจะมันเนี่ยมันต้องตีกี่รอบเนี่ย Cool it. เอ้าตายยังอ๋อกูตีเขาทำไมกูกระเด็นเอง Your swordsmanship is quite impressive. But that's about as far as you'll get. สู้อย่าไปยอมสู้เขาสู้ลูก ปากไวเล่นแข่งตัดมา เอาพ่อฮิโฮ Didn't think you had that card hidden Alay. up your sleeve. You were just playing us to get close to the Exuvia! Oh, quiet down. Stop acting like some wide-eyed recruit. You've seen this world. You of all people should know. นี่ดีเหรอ This should have been expected. ทำอะไรน่ะ Well then, I'll be taking Morax's Gnosis now. เอ๊ะ I see. อะไร Well, this is most unexpected.
You beat me to it, didn't you? เอเธอร์บอกกูไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยกายร่างด้วยพลังเงินพ่อพับโกตัวเฮียอะไรเนี่ยโอ้ยไม่ได้ฮิวเลือดไม่ได้อะไรเลยโอ้โหแล้วเพลงบอสฉ่ำมาดาร์กโซไปดิทาแท็กเกียร์มึงตัวอะไรเนี่ยกูยังไม่ได้รีเลือดเลยกูได้รีเลือดก่อนกูออกดันเจียนตอนนี้แล้วกูค่อยไปรีเลือดได้ไหมแค่ค่ะน้องลีก็ต้องไม่เดี๋ยวว่าจะไปอาบน้ำเดี๋ยวจะไปยังไงอ่ะมันออกดันเจียนไปรีเลือดได้ไหมเนี่ยอย่าเพิ่งอะไรอยู่วะเนี่ยโอ้โห300 หน่วยเวทเจอแดงดาวปลุกได้ไหมตัวอันไหนปลุกได้บ้างอาหารอะไรปลุกได้บ้างสเต็กกูไม่มีอีกโอ้ยชีวิตอะไรวะโอ้โหแล้วเสียงเพลงก็คือแบบนะวิ่งขึ้นมาเจอของเลยนี่เป็นบอยแบนด์มึงนี่อะไรเนี่ยมาสู้ก็สู้Don't make me take it from you. ถ้าเปิดใจโลได้ยินๆนะทำไม We didn't take it. อุ้ยไม่แรงโอเคเบาอยู่Come a little closer. อ่ะไปคุยกับตุ๊กตาหมีกูก่อนพ่นไฟไปลูกโอเวอร์โหลดช้ำเอาเลยลูกว้ายอันนี้แรงขอโทษค่ะไม่ทราบนะว่าไอ้นั่นแหละมันโหดมากเลยนะ Come a little closer. ตุ๊กตาหมีของที่มันพ่นไฟอ่ะไอ้ที่มันพ่นไฟอะไรปล่อยวานอีกแล้วเหรอปล่อยอะไรปล่อยวานแล้วอ้าวไม่โดนกูเขิน Come a little closer. โอ้ยเจ็บมึงปาดขี้อะไรปาดอะไรหายหมดแล้วถ้าเวลาเราตีตัวดาเมจนะครับก็ต้อง You're in for a little shock. เอาไปคุย Die here. เฮ้ยอะไรโอ้โหตายเลยอะไรวะอย่าเพิ่งเราคุยกันได้ Oh, so sorry. What's the hurry? โอ้เราคุยกันได้ค่ะเราคุยกันได้อะไรอีกประวานเหรอวายวานมาอีกแล้วอีนี้ก็ปล่อยวานฉ่ำแล้วกันอีกดอกโอ้ยผู้หญิงโอ้ยชิงหลิงลูกเกิดเมื่อตุ๊กตาหมีไปคุยกันไหมเอ้าอีเหี้ยแม่งวัดตุ๊กตาหมีกูอีกแล้วตุ๊กตาหมีกูไม่น่ารักตรงไหนวายเสียงเพลงสุดยอดมากโอ้อะไรอีก What's the hurry? You're in for a little shock. โอ้ยไม่นะชิงหลิงกูเพิ่งเกิดเอง Freeze. ไม่ใช่พี่ เล่นรถลายอยู่คือ Cool it. เอาคุณผู้ชมได้ Don't push นะ your luck.
ถามอีก Freeze! วานมาอีกแล้ว ตอนแรกถ้าไม่ใช้พลังท่าจะไม่มีแค่ Cool it! Come a little closer. เท่าไหร่ก็จะให้ไปยังไง You're in for a little shock. ตอนแรก โอ้แล้วฟื้นตัวไม่ได้ฟื้นไม่ได้โอ้ยอะไรครับเนี่ยแล้วคืออะไรตัวละครไม่พร้อมสู้อย่างแรง This. Ha. Ha. Cool it. Ha. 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 Dodge this. อะไรวะนะ You're in for a little shock. Come a little closer. ยอมแพ้เธอะเพื่อนไม่ไหวแล้วโอ้ย This world will be frozen in time. ให้มันจบให้มันจบที่รุ่นเรา พี่ว่าแล้วพูดคำนี้ Look! Child is back to normal again! จริงซีโร่กูเลย Well then, time to cool off. It seems the burden of the foul legacy transformation was too great for my body. And now that I consider the matter more carefully, you had no connection to the Gnosis, no matter where it had been taken. That's what we've been trying to tell you! We didn't เอ take อฟังก่อนได้ไหมกูบอกไม่เอาไป Far surpasses ฟังไม่ that เป็น of เหรอ Signora's โอ้โห initial ไหน assessment of you in Mondstadt. Tell me, how could that be? You already know the answer, don't you? I can see it in your eyes. But if that is a secret you wish to keep, I guess I'll just have... This battle has already left me satisfied. Anyone who การ strives ที่มึงเอา desire กู to กับ grow ตายเมื่อ stronger กี้ shall be called a friend. ถ้าเป็นกูจริงๆกูปาดตายไปแล้วค่ะตั้งแต่อีตรงที่มึงคุกเข่าอยู่เมื่อกี้ละ Unfortunately, ไม่ให้ปล่อยให้มึง I ยืน must คุยอย่างนี้ bring หรอก this ดอก amiable conversation to an end. ถือว่าเอเธอร์มันก็ใจดีเหมือนกันนะ Still beckon. ยังสายืน Given คุย that กัน the อะ Gnosis wasn't taken by anyone, then we must look. In fact, it might be that. What? So you mean that... Yes, it appears so. Interesting to say the least. ป้ายเอาสิ It seems that the guardian deity of the capital of commerce is also well versed. ตบมือให้ตรงหลีว่ะ As สุดยอด such, we must. เทพแห่งกลอุบาย I had hoped it would never come to ใคร this. ทักแชทมา For ว่า the weak will be swept away in the process. The truth is, the world belongs to those who pursue strength. I seldom willingly, and unfortunately, we cannot be picky about our methods as Fatui harbingers. So what are you planning to do? I will awaken the god that lies dormant beneath Guyon's stone forest. A god? เทพอสูร Osial, overlord of the โอ vortex, เซล who was defeated by Morak. If such an ancient god were to be unleashed upon Liyue, do you think the cunning Rex Lapis would just stand aloof and watch? But the Archon War ended 2,000 years ago. How... Simple. I've ก็คือ already ตอนเนี้ย prepared the means to awaken it. โทรศัพท์ร้อน Those are sigils of permission. พัดลมข้างหลังก็ร้อน Members now. กูได้กลิ่นไหม้อะตอนเนี้ย We've been researching กลิ่นแบบร้อนๆไม่ไหม้อะ Indeed. The one that was given to you was just a byproduct. With the power of so many sigils of permission concentrated in one place, along with that which was bestowed upon me as a harbinger by our นี่ Tsaritsa, เราเปิดเมื่อกี้ได้ breaking, using the powers of ancient gods in such a situation fails to interest me, and is largely. But knowing that such an action will not only force the Geo Archon to show its ปีน hand, ขึ้นไปหาพ่อมึงอ่ะ อะไรอีกวะเนี่ย แล้วก็ไปตรงนู้นควาย ภัยพิบัติอะไรอีกคะ อุ้ย อะไรอะอะไรอะเฮ้ย มาอีกแล้วมหันตภัยหุ้นตุ้น ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย let's see. Will the คอยดู nation แล้วกัน that ว่า has อัน lost จะ its ที่สุดที่ deity ก็ดับไป swallowed นะ up by an ancient malice once จะถูก more? ขึ้น อ๋อ ก็คือมึงทำให้น้ำท่วม Together with the people of Liyue, เหรอ you're free to stay and enjoy the show. มึงปาด กูบอกแล้วมึงปาดคอมันตายตั้งแต่ที่มันคุกเข่ามันจบแล้วเว้ย จริง He's already gone. ๆ กูจะยืนคุยอยู่นั่นแหละ Fast. เอียงไป What's นี่ going on?
อ้าวอ้าวตำหนักไปไหนแล้วคะตำหนักหนิงกวงจัดการตัวเหี้ยอะไรคาทูรูเหรออ๋อไม่ใช่มังกรหนามกระทูรู้เฉย นี่คุณต้องสู้อีกแล้วเหรออย่าพึ่งได้ไหมให้กูฮิวเลือดก่อนอย่าพึ่งได้ไหมโอ้โหไม่ให้กูได้พักเลย Exhausted. If we hadn't happened to see the Jade Chamber flying over just as we came out of the Golden โอ้ย House, แต่รถนะแต่ฉากรถยุ wouldn't have known which way ได้ to ได้ go. ผ่าน Did we make it in กู time? ไม่สคิปแล้วกันให้เนื้อเรื่องมันไปเองแล้วกัน อยากดูฉาก Still นาน in the sea? It แต่ hasn't มันจะมี destroyed ที่ว่า Lua มัน yet, จะ has มี it? นี่อลังการกว่าอันนี้ What ๆอ้าว are you doing? เซียวมึงมาได้ไงกูอยู่นี่ตั้งนานแล้วมึงมาได้ไง Hold on. It's the Adepti. ท่านเซียน What are you doing on the Jade โอ้ my god Chamber? ท่านกะเรียนมาแล้ว You were arguing with the Chising. ฟีลเหมือนโปรอะ Fighting over? นั่นจันเข้ Faced with a calamity of such กะเรียน magnitude, กะหลีแม่มึงอะ Oh, Paimon gets it. So how do you put Just seeing this overlord of the vortex guy puts a pin in Paimon's tummy. อุ้ย Even from all the way out here. แต่มังกรน้ำหนูไม่60เฟรมเท่าไหร่ It's นะลูก not just you. We've got new Millilith recruits who can't even stand at attention without shaking. The force of an ancient god's presence seems to be too much for ordinary, which is อ้าว why กูก็ we must กูก็บอก stop อยู่เมื่อ that กี้ว่ากูจะไม่ monster สกิป before it gets any closer to กูก็สกิป Liyue เฉยเลย Harbor. So the Archon War was fought 2,000 years ago against enemies like that ไม่ยอม thing? จุ้ย Now that's อ๋อเนี่ยเหรอเทพอสูรไอตัวมังกรน้ำเนี่ยเหรอ So will the power of the Chising, Millilith, and Adepti สร้างกู be enough to stop ช่วยด้วย that god? เฮ้ we've ย already discussed this together, and our กูว่าตรงนี้ conclusion จะสู้อะไร is ไม่ได้หรอกจริง not ๆจะไหวเหรอ What? But all of you were supposed to be the guardians of Liyue. Can't you think of something? One certainly could. อย่าอาบน้ำไปอาบน้ำเนาะ The Qi-Sing did once research the matter of the Guizhong Ballista when it piqued their fancy. And as fate would have it, one who did craft the Guizhong Ballista with one's own ใครคะ hands is here. เอ้า For เดี๋ยว what could you ทำไมมียายคนนั้นด้วยอ่ะ learn of Adepti ยายจางอ่ะ mechanisms? ใช่ยายจางปะวะ Yet มันมีคนนั้น it ด้วย would อ่ะ take one, but a little tinkering to turn ยายคนไหนเนี่ยยาย this into ยายใน an เมืองนี้หน้า engine ตา of เหมือนกับทุกคนเลย war beyond your wildest thoughts. I suppose this ยาย is ที่ one ใส่ blessing แว่น from the ชุด Adepti เขียว that we should be thankful ๆไม่รู้มัน for. ต่างกันหรือเปล่า So be it. We shall use the upgraded Guizhong Ballista to fight off that god. All the Adepti here can lend their strength to man ไอ้ it. กุยจงบาลิส We haven't บา a ลิส moment ต้า to นั่นคือหน้า spare. ไม้อะเหรอ Our battle ไอ้หน้าไม้ begins นั่นน่ะนะ now. ให้พี่ไปเอาหน้าไม้แล้วไปยิงมัน Yep. เอาละค่ะลำละค่ะ เจ๊กลางม่านเลิศโอ้ยเลิศกลางม่านเนี่ยเลิศชอบ เอาเลย เจ๊ต้องเลิศอีวะ บ้านมึงลอยฟ้าขนาดนี้เจ๊ไม่เลิศก็เกินไป เอาละค่ะ เอาค่ะ เหล่าเซียนประจำที่ค่ะ มีชาร์จด้วยเว้ย มึงใครอีก อีอ้วนนั่นใครเนี่ย They're attacking the Guizhong Ballista. ว่าจะให้ผิดหวัง โอ้โห แล้วมากันเพียบเลย ปล่อยคิว ให้จงหลีมาช่วยจบแล้ว จบแล้วจริงๆ จงหลีมึงไปไหน The Adepti are manning the Guizhong Ballista. Do not let the Fatui disrupt their work. เดี๋ยวว่า All able Millilith, with me! เดี๋ยวเราแบบ Let's go help too. เราเลือกข้าวไป มึงไปไหนอีสัต have ว์ not faced a god in several millennia. เห็นปะ Let one see what you are คือ made ฟิล of สร้างกูนะคะแต่ไม่มา What strength remains within you. ช็อตแม่ง One wishes to witness. ตัด เป็นเรื่องใหญ่ๆงานเช่นแบบไปแบบปุ๊บใน แล้วนี่ยังไม่ใหญ่อีกเหรอคะ ต้องแบบไม่มิติไม่เมืองหามิติเราอยู่ประมาณ You're in for a little shock. Come a little closer. แต่ว่าอี
ของนัดแรกที่ไม่มานะคะเพราะว่าไม่ใช่ตัวเองมีหน้าที่แค่ปกป้องตัวเอง มึงมาทางไหนอีก ปกป้องตัวเองไม่มีชื่อโมแต่ไม่รับเลย โอ้ยเลิศชอบว่ะแอนิเมชันเมืองนี้คือสุด You're in for a little shock. ถูกใจถูกใจให้เลยเต็มร้อยเลิศเลิศเลิศรู้สึกดีอยู่นะที่แบบว่ากูเปิดไอ้นี่เปิดบันทึกเสียงกูจะให้ได้เห็นรีแอคกันช่ำๆเลยอะไรอีกคะเป็นควยอะไร Very familiar with it. ฮะ Be careful not to get hit. หลบให้ดีฮะหลบอะไรโอ้ยหลบอะไรบอกกูก่อนดิ เดี๋ยวว่าจะทำเหี้ยอะไรบอกให้กูหลบแล้ว The Fatui! Their attacks are unrelenting! How daring. Snezhnai's diplomats will answer for this afterward. Every last one. เฮ้ยทำไมพี่ตีมันไม่เข้าเลยตีไม่เข้าเลย You're in for a little shock. Come a little closer. อย่านะอย่าเมโรโอ้ย The ancient gods attacking again! There are so many Fatui too! โอ้ตายเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย You about to say we can't hold them, children? มันเกินการควบคุมแล้ว Don't lose heart. Here, take this. อย่าเพิ่งเราคุยกันได้อ้อยเราคุยกันได้ It's like the time of giant cars! ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งว้ายจะพังหมดแล้วใจเย็นอย่าเพิ่งคุยกันก่อนโอ้ยพังหมดก็คือถ้าไออันนี้แตกก็คือเคลียร์เควสใหม่หมดเลยเหรอ With the blood of the Chilean, I guard you against evil. Cast your fear of injury by the wayside and fight with all your might. I too did this during the Archon War. So this is what Ganya's like in a fight! โอ้ My name means swiftness. Take my power and run as I do. ได้รับกำลังเสริมขึ้นที่จากเซียวคืออะไรวะอ๋อวิ่งไวขึ้นเหรอหนูไม่ได้อยากได้บัฟค่ะฮิวกูด่วน โอ้ยไม่ลืมไปเป็นมอนน้ำด้วยว่ะ โอ้ยเสาทิศเหนือจะแตกแล้วว่าเดี๋ยวจะพี่ได้หาครับความจริง แต่ปืนใหญ่ชาร์จนานมากนะ You are strong in body and spirit. Perhaps you can withstand 3 forms of adaptive energy. ก็ถูกบางเรื่องมึงทำอย่างนี้ก็จบแล้ว Please bear with us. Once you've adapted, try to use them in battle. อีป้านี่ไม่ละเอียดกระท่าลองนี่หยุดบูลลี่ Try not to enjoy this too much. You're in for a little shock. โอ้ยอีป้ากระท่าฮิวอย่างนั้นแหละฮิวเรื่อย Closer. ๆฮิวอย่างนั้นแหละ Come a little closer. มาอีกแล้วอีป้ามันคืออย่างนี้ You're in for a little shock. โอ้โหโหลดไม่ให้หมดมาไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆฮะ Exercise caution. I fear that the god's power has เสาจะแตกแล้วค่ะด้วย If we hold here, there's nothing worse to come, right? อีป้ากระทะ This moment will be frozen. I guess this is it. ตรงไหนอีกโอ้ย Surrendering. ผอมแล้วค่ะวิ่งจนผอมแล้วค่ะ You're toast!
Over here. You're in for a little shock. และอีเซียนนี่เหลือมันอยู่ไหนหมดโหหนิงกวงอยู่ไหนกูจะไม่ไหวแล้ว You're in for a little shock. ไปหน้าหมาป่าเดี๋ยวได้แล้วไอ้เหี้ยโอ้เจ็บโอ้แต่จะว่าไปก็เลิศอยู่นะเครื่องกูก็ไม่แหลกเลยรอดไปได้ยังไง Fight on, comrades. Once we finish this lot, the Adepti will be able to deal with the god in peace. ทางไหนอีก14 วิกูว่าคงไม่มีเวฟไหนมาอีกเนาะเลิศ The interlopers are no more. หมดเรื่องวุ่นวายทักไหน Ourselves fully. ตั้งใจยี่อะไรวะเอายิงค่ะดาวก้อนเบสปะคะ It's working. We just need to keep this up. พี่ว่าชอบพ่อสวย อะไรอีกกันนะ พี่ชอบด้วย อะไรอีกกันนะ ตรงที่มันไปทำเลยจะไปเผา ได้พี่โน่ด่าสวยอ่ะชอบ ที่มันอยู่ข้างหน้านะ อะไรอีกครับนะว้ายอยู่ไม่ได้เลยค่ะละค่ะหน้าไม้กูแตกอะไรเนี่ยชุดนี้กับชุดใหญ่ไม่รับผู้หญิงด้วยนะคะรับกูก่อนเลิศเกิน ใครพี่บัตร Be careful now. The Guizhong Ballista is destroyed. Without its covering fire, retaliation shall be difficult. But the Jade Chamber is our last line of defense. We can't give another inch, no matter what. I have another idea. บอกมา What do you mean, Lady Ningguang? I'll sacrifice the Jade Chamber. What is the meaning of this? พี่ยังยิงกับมอนแน่นอน I understand. Traveler, lend me a hand. อะไรคะรวมพลังซุปเปอร์ไซย่า Goodbye for now. Let us meet again in the future. ไม่ใช่ครับ อะไรอ่ะทำลายวางรอยฟ้าเหรอทุ่มแม่งเลยจบก็ต้องไปสู้มันนะกูจะไม่ทันทำเลยกูจะไม่ทันขาดคำเลยกูจะไม่ทันขาดคำต้องเป็นทีแล้วตีกับใครไม่ตีพวกผมเนี่ยนะ ฮะจบแล้วเหรอ ทั้งวัน ฮะจบแล้วเหรอทำไมกูยังได้ยินเสียงเหมือนกูต้องสู้อะไรกับอะไรบางอย่างอีกจบแล้วหรอพี่เห็นฉากนั่นยังฉากเอาวางรอยฟ้าทุ่มใส่เนี่ยเหรออ๋อเห็นแล้วจบยังไม่จบในที่สุดก็จบแล้วมั้ง The aura of that monster has indeed begun to fade. The effects of the sigil of permission last but a short time. It will be some time before the overlord. เอาจงหลีมาแต่แรกก็จบแล้วค่ะไปไหนของมันก็ไม่รู้ We are indebted to you for your assistance. If the Adepti hadn't happened to be here, the future of Liyue Harbor would surely have been in great jeopardy. Save your flattery. We didn't just happen to be here. Surely you won't pretend to have forgotten the reason for which we came. Come now. There's no need มัน for เอามา such ดำผี harsh words. อย่าหวังเมย์เนี่ยเล่นใหญ่คำพูดรุนแรงไปหน่อยนะ Long began learning to do business. She had already started setting aside part of her then ตอนแรกก็กะจะทำคลิปภาคนะแต่ไม่ทำแล้วขี้เกียจ preparation for building the Jade บทยาวเหลือเกิน At first, it was only the size of a small room, but with continued expansion, it has become the palace that lies before you now.
It is a testament to Ningguang's entire life. สิ่งที่ตัวตนหนิงกวางในฐานะนักบุญนักเอก Backbone of the Liu Qixing. Seeing the Jade Chamber destroyed จบเนื้อเรื่องทันทีเถอะค่ะ means much to her. ถึงไม่อยากให้จบแต่จบทันทีเถอะมือถือกูได้กลิ่นไหม้แล้วเนี่ย Deserves at least some recognition, don't you agree? Well, I was really hoping you would say Come that on. such sacrifice could at least be used as some leverage in our negotiations. โอ้ยกลิ่นไหม้มา Thank you all for hearing me out. We know very well why the Adepti came here today. But please forgive us. We cannot yield to your wishes. Oh? จบยัง 3,700 years. 3,700 ปี According to our records, ตามที่บันทึก the ไว้ Adepti signed a contract with Rex Lapis to protect Liyue 3,700 years ago. Even to this very day, Liyue and its lands have stood the test of time, immovable as stone, just as it was thousands of years before. This is truly no small feat. But that does not mean that the Liyue of today is the same city as it was all those years ago. Do not merely cast your protective gaze upon the land. Instead, focus your sights on our city and each of the citizens that dwell within it. Are you questioning our means of protecting Liyue? I mean no offense. I simply hope that our Adepti forebears would see Liyue in a new light. Forebears, you say? One doubts you would be fit to be part of such a lineage. เจ๊อย่ายิงกันเยอะ Rex Lapis appeared to me in a dream. What? In the dream, I yearned to tell him that we Qixing, though mortal, are equally bound to the contract. Each passing generation of the Qixing leaves many things of value to be inherited by the next generation. I also thought to tell him how the past generations of Qixing had strove under his rule to survive in our mortal world, establishing a network of contracts which has since come to be known as trade. But I dared not speak. I could only gaze at him in silence until the moment I ใน awoke. เมื่อกูอัดคลิปแบบมีเสียงพูดตัวเองกูจะตัดมือแหลกแน่เลย Yet another perspective. What are you trying to say, Outlander? Right. That's something that happened in Mondstadt. It's a story about the four winds and the people of the Animal Archon. The Animal Archon sought to quell the strife between the two sides because he believed that such conflict would only scar the hearts of both, and that Each of the 7 nations has its own scars from the past. Though your point is the very height of simplicity. As Adepti, we've become a laughingstock, to be chastised thus by an outlander who has lent us such succor. All right. Didn't Ningguang suggest that we should focus on the city and each มา of ดาม its ผิงนี่เป็นเซียนด้วยเหรอ I know I already have, so why not see for เมื่อกี้ yourselves? เมื่อกี้ยายผิงนี่ทำอะไรบ้างเนี่ยยายคะยายทำอะไรบ้าง I apologize for appearing in full armor. I am afraid I cannot show the proper courtesies. And who are you? I am Feng Yan, a sergeant. เฮ้ย of the เฟิงเยี่ยน military. ว่ะ I แต่ have เป็น come ผู้ชาย to นะ extend my thanks to the Adepti. I thought this battle would สวัสดีครับ perhaps เฟิงเยี่ยน be my last. But thanks to the aid of the Adepti, our forces were not as badly battered as I feared we might be. Although I am a mere mortal soldier, I promise to hold the line and never betray the grace given to us by the illuminated Adepti this day. Huh? Why does everyone look so down? อืม Didn't we just beat that big monster? Weren't you frightened, dear? It was quite the predicament. I wasn't afraid. All the strong Millilith guards were there, and those powerful heroes with their visions were there. Everyone was there. อืม When danger is near, everyone always protects me. And the rest of the time, they make fun toys and tasty snacks เฮ้ย and แต่ไม่น่าเชื่อว่ะ เรือสำเภายังอยู่สภาพเดิมได้ harbor. ไม่น่าเชื่อ Come visit us. คลื่นขนาดนั้น กูนึก Unfortunately, ว่าเรือจะไปอยู่บน we wouldn't be able to ภูเขาซะละ participate. Huh?
because we are Adepti. เห็นไอ้นี่โชว์ว่าจะเป็นแค่แข่งลื่นนะพี่ It must be hard. You see, คือคลื่นเมื่อกี้มันดูแบบเหมือนจะทจะทำให้เรือสำเภาทั้งลำอ่ะขึ้นไปอยู่บนภูเขาได้เลย grateful to the Adepti for their protection, but it is no longer necessary for the city to rely on the Adepti's power to solve every little niggling matter. Although their blood is ไม่ใช่กำลังพูดอย่างนี้พอตัดไปอีกสักทีอะไรอะใกล้เนื้อเรื่องจบก็ตัดไปเห็นจงหลีนั่งจิบน้ำชาอยู่อันนี้ไม่เอานะ between gods and Liyue has long since passed. Now is the time of contracts between Liyue and its people. Seeing the port around us now, it is hard not to feel a bit out of place. แต่บรรยากาศข้างรอบๆมึงนี่ก็คือแบบเหมือนไม่เคยมีการต่อสู้เกิดขึ้นเลย Your line of inquiry is askew. One did not spearhead this expedition to Liyue. ลุงกับป้าไปอยู่ด้วยกันไหม Seems like the Adepti have had a change of heart. Let us return now. Eager to leave, conqueror of demons. Yes, one understands what the conqueror of demons means. The city of Liyue has changed much after our long separation. One fears that by the time one finally grasps the new contracts of Liyue, you humans would have once again changed the place beyond recognition. Fair enough. Away we shall, and return whence we came. พี่ก็อยู่ในสภาพชุดนอนอยู่ Since we Adepti have consensus, then one shall persist no further. But how will we ensure that the Liyue แสดงว่ายายนี่เป็นเซียนจริงๆนะเนี่ย exploit their power once we depart? In my view, that is อะไรนะเจ แสดงว่ายายผิงนี่เป็นเซียนเหมือนกันนะเนี่ย It seems to me that this right of supervision is best left to the people of Liyue. Looks like the conflict between humans and Adepti was avoided. Oh, right. It's nice that we've got people. ยายที่ใส่แว่นแล้วก็ใส่ชุดสีเขียว ตรงแขนเสื้อเป็นสีออกเหลืองๆหน่อยเหลืองครีมๆอ่ะ But we were able to handle the overlord of the vortex on our ไม่รู้ค่ะ So Rex Lapis never showed up. Oh, and speaking of that, don't we still need to get to the นกกระเรียนไม่มี2ตัวเหรอ นี่ใครเนี่ย Is there anything I เฟอ can ร์ do? รี่ for เล you? ดี้ I'm afraid that Wangsheng funeral parlor isn't in the Furry. best state to receive guests. We've come to see Zhongli. Could you please tell him we're here? Unfortunately, Zhongli isn't here at the moment. It seems he went to... Doesn't the Northland Bank belong to the Fatui? Last time we saw Zhongli was before we went to the Golden House. Do you think he doesn't know about the attack on Liyue? ใช่เขาไม่รู้เรื่องกระสุนโจมตีหรอคะ Better go and make sure that สูงเสียดฟ้าขนาดนั้น You call this cooperation between harbingers? Cooperation involves communication, you know. Don't take it to หน้า heart. ตาคุณนะป้า Besides, คุณทั้งชุดเลย that you got to skip the formalities and bring chaos to the ว้าย land. I'm sure you ว้า must have ย enjoyed อย่าบอกนะว่าจงหลีก็ Oh, it seems that some of your friends have arrived. อะไร Hey, it's Zhongli and Child. It's you two. I believe we've met once before. In the city of Bards, was it? มึงมาแบบเป็น I'm glad มิต you รหรือ still เป็นมิตร remember my name. มิตรไหน Right. I imagine that it must have been rather hard to forget watching helplessly. Well, if it isn't you two, this is our first time seeing each other since Liyue was ใช่ค่ะ nearly อึดอัด wiped มาก off the map. กูเป็นคนเล่นเกมอึดอัดเลย Certainly a bit awkward, wouldn't you say? คนหนึ่งกูก็เพิ่งตบตีไปในตรงไหนก็ไม่รู้ อีกคนหนึ่งก็จ้วงท้องเทพประจำเมือง Now don't say that. กูคง Sure, I จะ may ให้ have กูรู้สึกดีมั้ง misled you, but I never had anything against you personally. Besides, I thought we were getting along quite well together, didn't you? Except for that little tussle we had at the end. Nothing personal. We just have different views, that's all. Of course, you may very well hold this against me, but that's up to you. The real deceivers here are Senora and Zhongli. Curse them for leading me on. So actually, I think... Stop wasting time, child. There'll be plenty of time to อุ้ย chat เจ๊เมื่อ once กี้นม I'm ทะลุ through นะ here.
You remember the agreement, Morax. Now, if you would be so kind. What in the world are you talking about? จงหลีมึงมาทำควยอะไรมา The เนี่ย contract is fulfilled. That which thou seeketh is now bestowed unto thee. For my promise. อะไร คืออะไร โอ้โห จงหลีมึงนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะทำอะไรไม่บอกใครเลย How sanctimonious. What? So you're the Lord of Chio? No, wait. That's an exciting twist and all, but why give the gnosis to the Fatui? I do not give it for free. I give it as agreed upon in แต่ the กับพัดดีๆ contract. น้ำแข็ง For it is ชา a สลิด matter solely โอ้ยอ่านไม่ออก between Tsaritsa อ่าน and ยากเว้ย I. ทำไมต้องแกล้งตายด้วย You don't think you went a little bit too far with that whole fake death thing? Everyone was preparing the ceremony for you. ทำไมต้องแกล้งตายคะ This ทุกคนที่พิธีอัญเชิญจากโครมมังกรหล่นมาจากฟ้า all of Lyric goes into an uproar. พวกมึงเกิดความกลาหลเกือบจะกลายเป็นการจราจรอยู่แล้ว Gathering all the forces that had been bubbling มอง behind มุม the นี้เจ๊สวย scenes, นะคะ แต่อี and ตอน then จ้วงพุง stirring นี่นั่น them หน้าเหี้ย together มาก in a pot that was bound to boil over. That's what he wanted to see. Am I right? Wait, what? Perhaps it's best that I explain. อะไร As อี you know, อีจงหลีติดสินบน you เหรอ have dwelt upon this world for more than 6,000 years. It is now 3,700 years ago that I founded Liyue together with the Adepti. Even boulders that can withstand whirlpools will erode with the เรามีสิท passing ธิ์ที่จะได้อีตัวละครอีเจนี่ไหมคะ I kept convincing myself อีเจซินอล่า facts had อีเจ not ที่จ้วงพุง begun เป็น to ตี form, and that the end of my time had not yet come. Until ออกแบบ one ชุด day, มาซะเลยกูก็นึกว่าจะให้กูเล่นซะหน่อยโถูก as I was strolling along the harbor, I heard a Ow! merchant tell one of his workers, อ้าว "You finished your duties. Go ahead and call it a day." อ๋อ I stood motionless among โอ the เคกูไม่รู้ crowds, แล้วลบ asking เกมทิ้งดี myself, กว่ากูจ่าจะเล่นเองโดนสปอยแบบนี้ไม่เล่นดีกว่า but as I began to consider relinquishing my ก็ตอบ divine แค่ว่า will, เล่นไม่ได้ก็พอแล้วป่ะ I soon discovered that many reasons still remained to not จบ hastily ละจบ depart. ละ Was Liyue, ความอยากกู the หมด city สิ้น I แล้ว had dwelt ไม่มี in แล้ว for so long, already prepared to enter its โอ้ next age? ย I decided that a test was needed in order to reveal the answer. So I feigned my มีคน own เชื่อ death ไหมเนี่ย and gathered the cast of Child, the Adepti, and the Liyue Chisi to play their roles together on the stage that was Liyue. Indeed I was. The gnosis, which I had kept for so many years, suddenly seemed to have lost its meaning. That's right. Which is why I continued to safeguard the gnosis until now. So you mean that if the chaos ever reached the point of no return, you would simply ตำนานรักผนึกสวรรค์ use your divine powers to bring Lyria back under อย่าง control? มันเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอคะ And it would have been all too easy for him too. Just as a child quickly matures โอ้ after แต่กระโปรงเจ๊ losing สั้น their มาก parents, หลี so หู has แทบโผล่แล้ว Liyue ค่ะ matured when faced with the death of ไม่ its สั้นดิ baby. แหวกมาก In the end, the resolution to all that has transpired was even more. Take the Adepti, for instance. Owing to their years of seclusion, credit is also due to Signora. The emissary dispatched. This meant I could remain as Zhongli. Even having all of these things turned out as I had planned. I had expected them to do no more than the Adepti. They โอ้มึง seized ก็ the หลอนขนาดไหนถึงได้ยิน opportunity เสียง to ปืน supplant วะ Liyue as divine protectors, and used the subsequent power. ดูหนังฆาตกรรมเยอะไปปะ Doesn't sound good at all. On the contrary, เออ I think it is excellent. เนี่ยยิง I had ยิงใส่หน้า always แม่แอนไป feared น่ะ that it was too soon for them to take over from me. And it was also that which I longed for the most. As such, this is the best. Hey, what about me? Doesn't anyone feel the least bit of remorse for deceiving me? I think that thanks would be more appropriate. You certainly played no small part in all of this. Wreaking if you hadn't created the pressure of a battle between mortals, Adepti, and a god, the lump of... Huh? Just whose side are you on, mocking me like that? Are you... Hey, haven't you learned the Liyue saying,
Don't always call it as you see it. อ้าวผมไม่ได้ด่านะคะ Well แต่ then, with the gnosis in my possession, I have no use for such idle น่า chatter. สมเพช We should return to Zapolyarny ก็คือ Palace and seek an เดี๋ยวก่อน audience with ก็ Her คืออีเจ Majesty. ซิกนอร่านี่คือเอาโนซิสของเทพเหรอ มันจะจ้วงโนซิสของเทพเหรอ I'll meet you there. Do as เอาของ you เวนติไป wish. แล้ว แล้วก็เอาของจงหลี แต่จงหลีนี่คือทำพันธสัญญากันไว้ ก็เลยต้องให้ Now then, สุดยอดจริงๆเลย ว้าว Anything else you wish to ask? มึงส่งก็เป็นเทพจริงๆที่จะบ้าตาย Right! As Zhongli always told us, a good trade is a fair ไม่ trade. ว่าแต่กด Paimon has ให้ no มัน idea what could be ว่า a good ตัวเอ trade ง for นะ Gnosis. อุ๊ยทำไมมัน realistically speaking, there is no such thing. เดียวกันปะครับ However, I am the god of contracts. For thousands of years, I have made countless contracts. My agreement with the Cryo-Archon will be the last of my contracts as the Geo-Archon. As for the bargaining chip that the Tsaritsa used to balance the... Uncover that answer for yourself in your future journeys. การอะไรคะลุง Hear ye all! Though a dragon soars ageless as the mountains, it too must return to dust. Gods and Adepti live glorious lives, but both light and shadow, rumors and hearsay abound on the streets that Rex Lapis was murdered, having been thwarted in his trial. Rex Lapis's soul has recouped, nor are they to believe street-born rumors or indulge in baseless speculation. ไม่รู้เลยพี่ถูกไหมแต่โกโจเป็นทูเลนนะ Paimon needs a translation on what the Qixing's announcement said. เหี้ยแล้วติดอะไรอ่ะ So that's how something feels off. Why would they suddenly give up? Could the Qixing already have known that Rex? Did Zhongli tell them in secret after his gnosis changed hands? เหี้ยกูต้องตีเขามาแม่ Exactly, right? Ooh, กูเหนื่อย look, it's Ningguang and Kuching. Are they saying something? Are their speeches over? As said previously, Rex Lapis's soul returning to the heavens is the end of the contract. And it is also the end of an era. 3,700 years of contracts burnt and reduced to ash. We, the people of Liyue, were indeed prosperous. But blinded by our prosperity, we forgot that time can be pitiless. มองไปเอกากูมองเป็น The long, unending dream of our Archon walking among us. Now that we have awoken from our dream, we must learn to say farewell. Will you stand with us as we re-establish our contracts? อะไรนี่คือ As we build a new age คือประกาศเลยว่า of เหมือน prosperity. ประกาศฟิลว่าจงหลีตายแล้วอะไรเงี้ยเหรอ So หรือยังไง concludes the words of Her Eminence the Tianquan. Does Her Eminence the Yuhang พี่ have ส่งเซียน anything อะไม่รู้เหมือน to กัน add? พี่ก็ไม่แน่ใจ มันบอกว่าขึ้นสู่ยุคอะไรยุคสมัยใหม่อะไรอีกันไม่รู้ เดินเรือค่ะ อูตะ Traveler. Yikes! มันเป็นนี่เหรอพี่มันเป็นอ่านออกมา Is that the traveler who they มัน say เป็นตอนไหน defeated the อะตอนที่ ancient จงหลี god? ตกลงมาแล้วก็ So เรือ young. ไม่อันนี้พิธีส่งเสียแล้วส่งอะไรสักอย่างไม่รู้เห็นบอก And ว่า as you have heard, เหมือน our eyes see ลืม name พันธ your สัญ price. เปลี่ยนพันธสัญญาหรืออะไรสักอย่างไม่รู้พี่ก็ไม่แน่ใจแล้วตีความไม่ถูก อะไรนี่คลิปแปมลงในเฟซคลิปใน YouTube สกินเมลลี่ไลน์เช่าส Well, กินนะ could you help me put up some missing person posters? พี่เดียวว้าย Hey, Zhongli! Look at this. Everyone in Liyue is caught up in their emotions, thinking that they'll never see Rex Lapis again. And here you are looking all relaxed. Why would I not feel more at ease after laying down the burden I have ไล่ borne ไอ for โนซิส 3,700 อะไร years? ที่ให้อีซิกนอร่าไปเนี่ย Right. มันมี The มัน two of มัน you คือ can อะไร spare the time. แก่นพลัง I เหรอ should treat you to a meal at the Shinya kiosk. That sounds like big talk, Zhongli. Paimon might have... You're right. I do like the Mora. But why
As the Rex Lapis Morax, I can easily create Mora. But since I have chosen to walk this earth as the mortal Zhongli, I should abide by the same rules that mortals do. When I was journeying with you, though I still had the Gnosis in hand, I knew that I must soon retire from my role as an Archon. So I had to rehearse a little for my new life. เปล่าค่ะใช้คำว่าโดนเอาไปก็ไม่ได้ใช้คำว่ามันไปตกลงอะไรกับซิกนอร่าไม่รู้แล้วมันก็เลยแบบว่าข้อตกลงมันสำเร็จแล้วมันก็เลยต้องให้ไป But since you weren't used to not being able to just make more Mora. Well, we were only spending Fatui money. In the City of Commerce, we do not merely exchange money or goods. We also exchange knowledge, memories, and foresight, as well as the Archon Morax. กฎของเมืองนี้มันคือการอะไรพันธสัญญาปะ Life as the true. I will treasure the memories that I made as Zhongli. That is true. But there is no journey that does not end. No meetings with. Paimon thinks that we should make a move and continue our search for the seven. I fear that continuing your journey may be difficult. The nation that neighbors Liyue by sea. Yes, the nation has been closed by order. The Electro-Archon Ball. And just as the preferred to call me Rex Lapis, she too goes. Paimon thinks we've heard that one before. ฉันเคยได้ยินชื่อนั้นน่าจะเป็นไรเดนใช่ไหม That is the case. ใช่แล้วไรเดนโชว์ And ยังเป็นโช since กุนเด Raiden เด is เดอะไร also the shogun of Ina. Though people at the wharf were saying that the situation in Inazuma is very tense. Paimon doesn't remember that always being the case. It wasn't that Zhongli. Rex Lapis, shouldn't you know something about what's happening there? Just how did It's because of visions. When faced with circumstances beyond their control, human. But if a person shows true strength of will at a desperate and fateful moment in their life, this is what visions are. Magical foci bestowed upon those. That's how people into that see. But starting from last year, the Raiden Shogun. คำสั่งล่าวิชั่นว่าแต่ว่า Yes. It was an order to seize all visions within Inazuma's borders and to inlay them. They want to seize visions, but why? I should think that in the Raiden Shogun's eyes, it is the Animo Archon is the god of เทพ freedom, ลมคือเทพอิสร and ภาพ the Geo เทพ Archon is the god of หินคือเทพ contracts. พันธสัญญา For her part, the โช Raiden กุนไรเดน Shogun คือเทพ is แห่งนิ the รัน god ดร์ of eternity. โอ้ The ย fact อะไร that ไม่ even รู้ปัญญาอ่อน the ข้ามไป her, she must have again quote 7 ideals for. All right then. Was there anything else you wish to know? ถามเรื่องน้องสาวฉันบอกไม่ได้อะ Well then. เฮ้ยเดี๋ยวฉันสัญญาคนหนึ่งไว้ เอ้าโหมีช้อยโอเคเวล29แล้วจบแล้วค่ะในที่สุดแป๊บนึงจงหลีกูขอถามเรื่องอีชายกัน อยากรู้มาก These are indeed false accusations, but it remains undeniably true that Child did send people to the Jade Chamber. I've heard that Ningguang is busy milking that for all it's worth on the foreign relations front at the moment. Browbeat, those poor Snezhnayan diplomats. If it were not for Child's exalted position as a harbinger, I'm certain that they would have. All right then. Was there any? Well then. อะไรอะจงหลีจะปิดประเทศเหรอโอ้โหเควสอะไรวะเนี่ยโอ้ยสุดก็จบค่อยไปเล่นต่อแล้วกันไม่ไหวแล้วถึงกู มันจะเอานี่ขึ้นนะพี่ไอ้นั่นน่ะมันเอาเมืองขึ้นนะ ไม่รู้ดิมันบอกมันจะปิดประเทศแล้วจงหลีเห็นได้ยินเขียนนี้ว้ายได้อาวุธ4 ดาวมาแล้วนะคะแต่กูไม่ได้อยากได้เลยอยากได้ตัวละครนี่ฉันอยากได้ตัวละครค่ะไม่ได้อยากได้นี่เลยหนิงกวางหนิงกวางเลยไม่รู้
อะไรอีกันเนี่ยอะไรกิจกรรมตกปลาโอ้ยไม่ไหวแล้ว